والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبعد، جماعة الإسلام، أمة خير الأنام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ti lan labina zaawuni ŋɔ din nyɛ nolɔri goli din mali alibarika ni ni ti ti lan tuɣi ti karim. To amaa ti ti zaŋ ti karim na ti paari na ka yuŋ ka di yɛn zibimi aaya shɛŋa ti ni sa karim zaɣa ka di nyɛ waatan anabaanim kisanima di paligu sa nyɛla kadama dibayopɔin n-nyɛ li, anabaanim bayopɔin. To zuŋɔ n Duuma Naawuni ni tamla ni chɛ ka Kur'aani din nyɛ waato mu'ujiza shɛli din nyɛ ka al-khalida di puuni ka ti sa yɛn kpe ka yuŋ tasabisi ka ti sa zali nimaani. To din nyɛ n Duuma Naawuni ni ti tamla ni sa yɛli o Kur'aani puuni, Walau nazalnahu ala ba'dil a'jamiyiina, Ya Rasulallah, Kur'aani shɛli din bɔŋɔ ŋɔ, Tam shɛli kam zaaha Anabi kul daritimi ni chɛfurinima din ni chɛ ka bɛ zaŋ tu waato n-ni lahi yɛlimaŋli, amaa naa din mini di zaa yoli bɛ kul daritimi. Ka n Duuma Naawuni na ti tam yɛri ba, Di yi di ni niŋmi ka ti ni Duuma Naawuni ni tam la na ka ti siɣisi waato Alkur'aani ŋɔ alaa ba'dil a'jamiina n-ti waato ninvuɣ so Ma ti zaŋ tila waato Adam soli Muhammadu ka yi nini bi tiɣi li, ka Anabi ka o nyɛla waato Balarabe yi mabia ka yi nini bi tiɣi li, ka yi yɛli ni yi ku niŋ yarida. To Kur'aani, man Duuma Naawuni na ti tam na n-yiri kpe, ka siɣisi goli Kur'aani maa n-kuli piigi tinzun nir so n-zaŋ Alkur'aani yɛn niŋ ni nyɛ Anabi. Domin binshɛɣu kam din pa Arabiya tinzun tali m-bala. To Kur'aani mini manduma Naawuni ni tam na ni tahili maa tɔŋ ka di nyɛla Kur'aani ka nyɛla Arabiya ŋɔ ka yi bi ti di yarida ŋɔ n yi di kuli che waatɔŋ ayinihi Muhammadu ka zaŋ waatɔŋ piila ninvuɣ so n yɛn ni ŋun yɛn leegi waatɔŋ yi daanabi manduma Naawuni ni tam la na n yi di siɣisi lala zaŋ ti waatɔŋ ayinihi lala daadam ŋɔ din nyɛ Kur'aani ŋɔ. Fakara'aha alayhim, ka daadam ŋɔ ka o kuli lan kana ni o ti lan kani waato Kur'aani zaŋ tin ya, ka di nyɛla waato tinzun nira wa pala waato Balarabe. O ni zaŋ Kur'aani ŋɔ kani n-tin ya yinim Makanima, maa kaanuu bihi mu'miniina, yi pala ninvuɣ shɛba ban niŋ iimaani ni ainihin Alkur'aani. N Duuma Naawuni ni tam na ni yɛli shɛm m-bala. Ka binshɛɣu kam mi o ni va tali min tibaihi, ka di nyɛla girman kai, ka di kuli nyɛla bɛ kuli jɛmi ni bɛ doli waato Kur'aani girman kai zuɣu ka bɛ kuli yɛn zaɣisi lala ka shɛli zuɣu. Kazalika, to lala maa zuɣu ka dama ainihin ti ni zaŋ waato n-ʒi shɛli, yi ni labisi ʒi shɛli n-zaŋ niŋ waato Alkur'aani ni. Bi qira'ati al-a'jamiyyi, di yi di yɛn nyɛla kadama wato n tinzun nira ka o karinli ŋɔ ka yi di kuli yɛn labisi wato n ʒiri n zaŋ n niŋ lala wato n daadam ŋɔ nuu ni wari nyɛla wato n tinzun niri ŋɔ sakalakinahu. To lala maa n-nyɛ din zaŋ lala ŋɔ ʒi shɛli din ŋɔ maa tatabo. Adhalnaahu takziba fi qulubil mujrimina, ka ti lan zaŋ di niŋla waato n-chɛfirinim bɛ suhu ni. Ma'ana dɛde di di kul nyɛla waato n-tinzun dini ŋɔ ka ti zaŋ ti bɛ di yɛn yɛlimi ni ʒirila ni yɛo. Lala n-lan nyɛ li ti ni dii zaŋ ti waato Anabi sallallahu alayhi wa sallam ka chɛfirinim lan yɛn ni kadama Kur'aani ni ʒiri n-nyɛ li. Laa yu'minuuna bihi, bɛ naan ku niŋ iimaani dina, bɛ di yɛn bela lala maa ni, hatta yarawul azaabal aliima, hali ka n Duuma Naawuni ni ti tabila na ka o ti tahi o daazaaba din nyɛ yinyɛli ŋɔ na nti sheei bɛ zuɣu, faya'tiihim baghtatan, ka azaaba maa ka di paai ba, ka di pala waato bɛ yɛn malila di shili, walaa yash'uruuna, bɛ mi bi yɛn mi di yɛla. Fayakuuluu ka bɛ naan yɛla, Hal nahnu munzaruuna? Dimbɔŋɔ, yaa Duuma Naawuni, a ni ti niŋ ti waatin zinkili, linu'umina domin ti niŋ iimaani ni Alkur'aani bayan azaaba ŋɔ yi paai ba. Fayukaalu lahum ka bɛ naan yɛri ba, Malaaikanim yɛri ba, Laa! Din kuli paai na ŋɔ din nyaaŋa sam, waato ainihin guhibu lan kani, zinkili bi lan kani. Kaalu, ka bɛ naan lan ŋmaligina ti yɛra, Mata haazal azaabu? Tɔ! Naawuni a yɛn ni azaaba azaaba, bɔ n-dali leei kuli nyɛ azaaba shɛli din bɔŋɔ? Kaali Taala, ka Duuma Naawuni ni ti tam lan yɛli ba, Afa bi azaabina yastaajiluuna? A, Dimbɔŋɔ pumpɔŋɔ, man Duuma Naawuni ni ti tam lana ka yi bɔri ni yi nyari wa di kani kanyana waato n-yomyoma, yi bɔri yomyom waato n-di sheebu. Afara'ayta, di yaa Rasuulallahi ti mali habali, in mata'anaahum sinina, ti ni Duuma Naawuni ni tamlana ti yi kuli n-chɛ ka bɛ wum nyaɣisim yuun gbaliŋ, thumma ja'ahum maa kaanu yu'aduna, yuun gbaliŋ maa zaaha ka bɛ kuli be nyaɣisim ni, din nyaaŋa ka Duuma Naawuni ni tamlana ti tahi ba na binshɛɣu bɛ ni niŋdi alikauli ni ba na. Ma agna anhum ma kaanu yatamata'una, bɛ ni ʒi wum nyaɣisim kam di ku niŋ ba anfaani yaha. To, wa ma. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa ma ahlakna min qaryatin إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أهلكنا من قرية. يا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. ما أهلكنا من قرية Ti nabi ni waato n-tim gamzaha alhallaka. Illa laha munziruuna. Waato tiŋgbani kam ti ni Duuma Naawuni ni ti tamda na ti nabi niŋli waato n-hallaka illa wa laha kitaabun ma'luumun bee illa laha munziruun shee lala waato n-tiŋgbani ŋɔ malila kadama ban yɛn niŋ ba wa'azi bee ti zaɣisi ka ti ni Duuma Naawuni ni tamda ka ti lahi niŋ ba hallaka. Ay innahu jarat aadatuhu subhanahu wa ta'ala. N Duuma Naawuni ni ti damla na ainihi wannan maa di niŋ binshɛɣu din niŋ waato n dawkaka. Annahu la yuhliku ahla qaryatan ahla qaryatin. Waato n tiŋ bɔŋɔ dee wa ni bi niŋli waato n hallaka ka di nyɛla tiŋ n-nyɛ li. Illa ba'da irsali rasuli ilayhim. Bayan wa tim tumbu na ni bɛ kana ti yɛli mi ni n Duuma Naawuni ni ti damla na wa kɔŋko n-nyɛ o, to bɛ yi niŋ yarida falillaahi alhamdu. Bɛ mi yi zaɣisi ka yɛli ni bɛ kuli yɛn bela waato m-bi chɛfuritali ni, di saha maa ka n Duuma Naawuni ni ti damla na ka o siɣisi azaaba na bɛ zuɣu. Wa isyaanihim. Bɛ yi zaɣisi ka na kuli bela waato n-taya maa puuni, kamani waato n-Lutu niriba la bɛ ni kuli zaɣisi ka be di ni la, a ni nya ka n Duuma Naawuni ni damla na ka o siɣisi azaaba na bɛ zuɣu. Wa zalika tafaddulun minhu subhanahu wa ta'ala. A nya lala mi, n Duuma Naawuni wa pini m-bala wa falala m-bala, ka di yi o sani ni naa maa wannan maa di niŋ kashi. Wa illa. Wa illa ka di pa lala. Falaw ahlakahum min awwali al-amri. Bɛ ni pun diri kuli yɛn niŋ ka ainihin Duuma Naawuni ni taŋ n-kuli nya niriba ni o dii niŋ ba hallaka waato n-tuŋ yɛla maa piligu. La yu'addu zaliman. A bɛ naan ku yɛli n Duuma Naawuni nyɛla azzalimi. Li'annahu mutasarrifun fi mulkihi. Ŋuni n-niŋdi o ni bɔri shɛm waato o mulki maa puuni. Yahkumu. Ka chɛ niŋdi o hukunchi. La mu'aqqiba li hukmihi. So mi kani din yɛn vi n Duuma Naawuni ni tamda ni m-bo o boli niŋ ka a niŋ lala. Fa fi'luhu da'irun bayna al-fadli wal-'adli. Naawuni ni tamda ni ŋun yi kuli tum tuun shɛli ka yi yɛli waato o niŋla ninvuɣ shɛba waato hallaka, o tila shɛba waato m-pini, fa fi'luhu da'irun bayna al-fadli wal-'adli. O ni tum tuuni kam din nyɛla ni'ima ka o zaŋ ti wara o ni ba so, to ŋun Duuma Naawuni ni tamda fala lan m-bala. O mi lan ti ba la yɛtɔɣ shɛli ka di nyɛ waato azaaba, ka di nyɛla shɛm maa shɛm ka o niŋ lala. O aadalichi n-lan bala, ŋun Duuma Naawuni na tam la o ni bɔri shɛm ka o kul niŋdi, so mi ku tooi puhi boli niŋ ka a niŋ lala. Zikira. Zikira! Ti mi ni ti yɛn ti timdi ba maa na yaa ka yɛtɔɣ shɛlikam, domin bɛ ti leegi wa'azi zaŋ ti ba. Wa ma kunna zaalimiina fi Wa ma ihlaakihim. kunna zaalimiina, ti pa waato n-na so bee m-pala n-na so ŋun yɛn ti ba zaalinchi fi ihlaakihim, n yɛn niŋ ba waa hallaka. Ba'da inzaarihim. Bayan waato n anabbawanima ŋɔ bi farisi ba ka chɛ niŋ ba wa'azi. Wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un. Wa nazala raddan li qawli al-mushrikina. Yɛtɔɣ shɛli mi ti ni lahi yɛn karim ŋɔ, n Duuma Naawuni ni tam niŋ aayanim maa m-bala, ka o tɔɣisiri ainihin jɛfirinima ŋun daa be waato yɛtɔɣ shɛŋa ni ni Anabi sallallahu alaihi wa sallam. Aaya ŋɔ maa nyɛla di yɛn niŋla raddi, labisibu, li qawli al-mushrikin, ka di domin kɛfirinima bɛ daa yɛrimi. Maqulun li qawli mahzufun taqdiruhu wa ma tanazzalat bihi ash-shayatinu. A kɛfirinim ni daa yɛli shɛm m-bala, ni shiitaannima waato m-bani n-sheeri na waato ni Alkur'aani, ka Duuma Naawuni na tam lan yuli, ma tanazzalat bihi al-Qur'an. Bɛ ainihin zaŋ Kur'aani na ni bɛ ti ti Anabi sallallahu alaihi wasallam ka bani n-sheeli na. Wa ma yanbagii lahum. Wa ma yanbagii lahum, di mi bi lan waato n-kamaata. An yunazzilu bihi. Viɛnyɛliŋga ka di nyɛmi waato n-sheetaaninima bani yɛn suhi waato Alkur'aani na. Wa ma yastati'uuna zalika. Wa ma yastati'uuna zalika, bɛ mi ku tooi toogi gba ka bɛ tooi niŋ lala. Innahum ani sam'i li kalami al-mala'ikati lama'zuluna. Innahum, lala waato shɛitaaninima ŋɔ, lama'zuluna, n-duma Naawuni ni ti taŋ la niŋ ba waato n-ka taba, ka bɛ kul ku tooi miri la gba zaŋ chaŋ n-duma Naawuni ni tam la yɛltɔɣa bee ma ainihin mala'ikanim yɛltɔɣa. In kana al-muradu kalamihim bil-wahyi allazi yuballighunaha lil-anbiya'i. Al-muradu muradi di kalamuhum bil-wahyi, waato bɛ yɛltɔɣa dee waato ni wahayi. Fa-shayatinu ma'zuluna anhu. A nya shaytaaninima n-Duuma Naawuni ni ti damdana wa niŋ ba la katiŋa ka chɛ n-chɛ ainihin waato malaikanima. La yasiluna ilayhi aslan. La yasiluna ilayhi asla. Bɛ kul, shaytaaninima ku tooi paagi n-Duuma Naawuni yɛltɔɣa. Wa in kana al-muradu bil-mugayyabati allati sataka'u fil alami. Ko daa di nyɛla waato muradi ni binshɛɣu kam zaa waato din sɔɣi ka ti bi nyari li, allati sataka'u fil alam, da sandu di yɛn niŋmi ka di nyɛla waato di yɛn niŋla ainihin waato binnamda ni. Fakanu awwalan yastarikunaha. Shɛitaaninima piligu Bɛ daa yi zurila waato n-yɛtɔɣa ainihin malaaikanim sanna n-zaŋ na ti yɛri waato m-baɣisi. Falamma wulida sallallahu alaihi wa sallam. Amaa din niŋ ka bɛ ti dɔɣi Anabi sallallahu alaihi wa sallam. Muni'u mina samaawaati. Ka n Duuma Naawuni na ti tam na ka o muŋ ba ni bɛ ku lan mirila waato n sagbana ni. Falamma bu'itha. Amaa din ti niŋ ka n Duuma Naawuni na tam ni na ka o tim ni Anabi sallallahu alaihi wa sallama. Sullita alaihim ash-shuhubu. Ka n Duuma Naawuni na tam ni na ka o sahi ainihin waato m buɣim ti tihi bahi bɛ zuɣu, ma'ana ŋmarisi n-nyɛ ba, ŋmarisi maa mi waato m buɣim zama n-kuli nyɛ ba. Di yi niŋ ka Shaitaani ka o ti duna zuɣusaa ni o ti zu yɛtɔɣa maa na malaaikanim sani, n Duuma Naawuni chɛli ka malaa'ikanima ka bɛ wɔbigi lala waato ŋmarisi ŋɔ. Bɛ buɣim maa n-zaŋ lab ba, dini n-nyɛ ka bɛ yɛli ni kadama wato ŋmarigi ka bɛ zaŋ labi bee ka o vuɣi ka bɛ zaŋ o labi la. Ɛhɛn, di nyɛla kadama malaika ainihin lala ŋmarisi ŋɔ ban maŋmaŋ kuli nyɛla wato buɣim n-nyɛ ba. Ka yɛtɔɣ shɛli yi kana ka di nyɛla Shiɛtannim ŋɔ kana ni bɛ ti zu yɛtɔɣa yini shɛli Duuma Naawuni chɛ ka bɛ wɔb ba bɛ tulim maa n-zaŋ labi malaika Shiɛtannim maa. Wa hiina izin. Wa di saha maa. Fakad insadda baabu samaa'i ala shayatiin. Fakad insabba baabu samaa'i, hakiika n Duuma Naawuni ni tamla na, o chɛ ka bɛ ŋarila waato n-sagbana ŋɔ ti doli ala shayaatiina zaŋ pa shaitaanim zuɣu. Wankatɔ'a nuzuluhum ala al-kahana. Ka shaitaaninima ka bɛ siɣibu na ka di ŋmaagi bɛ ni kanna waato m-baɣisi sani. Fabatala qawlul mushirikiina. Ka di saɣim chɛfurinim ni daa yɛla. Inna al-Qur'aana tanazzalat bihi shayatiinu Ni ala Qur'aani rasulillahi. din sheemina ni ainihin shaytaaninima ban zaŋ li li n-sheeri na ala rasulillahi ni n-tiri Anabi sallallahu alayhi wa sallam. Fala tad'u ma'allahi ilahan akhara. فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين فلا تدع مع الله إلها آخر. To ai ŋɔ mi di gba sheemina raddan li qawli l-mushrikin ka di nyɛla waato n chɛfurinima ban lan laɣina ti yili Anabi sallallahu alayhi wa sallam. I'bud alihatana sanatan. Ubud alihatana sanatan Muhammadu ti kpali ni ti ŋmaala waato nti yɛla maa, Ti duumanim ŋɔ ban kuli pe n-gili waato n-kaɣaba ŋɔ, ti boli ni ti mina ka ti laɣim ka ti mini li zaai ka ti jɛmdi waato n-yuun muni, maana yuun yi kuli paai ti mini a zaa yɛn jɛmda yuun muni. Wa nahnu na'budu ilahaka sanatan. To ti zaŋ sɔŋ nimaani ka yuuni paana, ka ti jɛm yuun ŋɔ n-naagi, ka ti mini a gba ka ti lan gbaagi a gba Duuma la yaa n-jɛm o hal waato ni yuuni. Wal-khitaabu lahu sallallahu alayhi wa sallama. Yɛtɔɣa ŋɔ mi ka bɛ yɛrili tirila Anabi sallallahu alayhi wa sallam. Wal-muraadu ghayruhu. Amaa bɛ ni yɛrili tirila Anabi ŋɔ waato sokam sokam ka bɛ yɛrili tira. Fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara. Fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara, Ya Rasuulallahi, bɛ ni yɛli tɔ shɛli ŋɔ waato n-ʒi saŋa m-bala, ɛhɛn, yoodara m-bala, bɛ ni kuli ni niŋ shɛm dee ka di nyɛla waato m bi yɛn bɔri li waato n Duuma so jɛmdi ka di pali man Naawuni. La tad'u ma'a Allahi ilahan akhara, Duuma kam ka bɛ yɛn naa zaŋ o ni ti pahi man Duuma Naawuni la ti tam lan zubu jɛmya, nyin di niŋ lala. Fatakuuna mina al-mu'azzabin. A ni leegi ninvuɣ so ŋun yɛn be waato ninvuɣ shɛba bɛn yɛn niŋ o azaaba ni. In fa'alta zalika allazi da'awka ilayhi. Di yiri ni a niŋ bɛ ni booni a na ni a ti niŋ yɛtɔɣ shɛli maa, di yiri ni a niŋ mi, tɔ nyin Muhammadu a ni a gba, a gba naan pahi waato bɛn yɛn niŋ shɛba azaaba ni. Wa anzir ashirataka al-aqrabin. Dinzuɣu yaa Rasulallah, dina kuli be nashiha shɛli n Duuma Naawuni ni tamli ni niŋdi Anabi sallallahu alayhi wa sallam piligu, o yɛn noo bolimi waa zaŋ al'umma zaŋ chaŋ ŋun n Duuma Naawuni ni di tam na n-sani, amaa ka pilila o niriba. Wa anzir ashirataka al-aqrabin. A dɔɣim ban kuli nyɛ waɣa ka a yiŋ niŋ la, a yɛn niŋ binshɛɣu kam da a yin chɛ ka a yiŋ n-zani tuhi a pɔi ka so naan zani tuhi a. Din dee niŋ ka a yiŋ nima ka bɛ bi zani tuhi a, tɔ a yi sambani ni ka bɛ ti kariti a na, a yi yɛn paai yiŋa, a yiŋ nima gba yɛn kari a mi na. Dinzuɣu kpaŋ a maŋa, yaa Rasulallah, a dɔɣim la zaa naŋgban yini, laɣimmi ba ka bɛ baŋ binshɛɣu din nyɛ ka di bi Duuma Naawuni ni di tamlana. Wahum Banu Hashim. A dɔɣim maa, Duuma Naawuni ni tamlana ŋɔ daa yɛli ni o boli m bi shɛba maa, ban daa nyɛ banima, bɛ ni yɛli a dɔɣim Banu Hashim. Wa Banu Al-Mutallib. Ni Banu Al-Mutallib. Wa qad anzarahum jiharan. Annabi sallallahu alayhi wa sallam binshɛɣu din gbaagi Banu Hashim, Banu Al-Mutallib, wa qad anzarahum jiharan polo ni ka Annabi sallallahu alayhi wa sallam ka o daa booni bɛ zaɣ yino yino nti kpɛhiri ba tom Musulinchi ni. Rawahu al-Buhariyu wa Muslim. Bukhari ni Muslim bani n-deei di riwaaya na. Faqad warada. Hakika di kana wato hadisi ni din daa niŋ ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o boli wa dɔɣim maa shɛm zaŋ kana wato adiini ni. Annahu sallallahu alaihi wasallam qala fi inzarihi. Ni Anabi sallallahu alaihi wasallam wa yɛliya wato o wa'azi puuni ni o varisigu puuni ni o niriba. Ya ma'shara Quraish. Yaa yinim ainihin Quraishu, yi laɣingu. Ishtaru anfusakum. Kamiyana ti da yi maŋa. La ugni ankum min Allahi shay'a. M-pa wato ninvuɣ so ŋun ni tooi niŋ ni ya anfaani ni yɛtɔɣ shɛli kam. Ya bani Abdul Muttalib. Ya bani Abdul Muttalib, Abdul Muttalib wato n yaansi. La ugni ankum min Allahi shay'a. M-pa wato ninvuɣ so ŋun ni tooi niŋ ya anfaani ni yɛtɔɣ shɛli kam. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, Abbas ibn Abdul Muttalib. La ugni anka min Allahi shay'an. Ka bela yomyoma nti da yi maŋa ka chɛnchɛ wato n buɣim n-pa ninvuɣ so ŋun ni tooi niŋ yi zaɣ yino kam wato anfaani shɛlikam. Ya Safiya. Yaa nyini Safiya. Ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wa puri mini daa bala ka o booni o puriba, La ugni anki min Allahi shay'a, m-pa ninvuɣ so ŋun ni tooi niŋ ya anfaani yɛtɔɣ shɛli kam. Ya Fatimata binta Rasulillahi. Ya Fatimatu bintu Rasulillah, ya nyin Fatima, Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa kpakpaŋ n-daa bala, ma'ana wa bipuɣiŋgu n-daa bala ŋun kuli nyɛ piligu, ya nyin Fatima. Salini ma, ma shi'ti min mali. Salini, tuhim ma, ma shi'ti min mali, nyin Fatima a ni bɔri binshɛɣu kam ka di nyɛla n daariziki n-nyɛ li. A kuli yɛli ma Muhammadu, a bɔri binshɛɣu kam nyin suhim ma. La ugni anki min Allahi shay'a. M pa ŋun ni tooi niŋ anfaani yɛtɔɣ shɛli kam. Wa fi riwaayatin. Di kana riwaaya ni. Annahu sallallahu alayhi wa sallam. Annabi tiliginsim ni aminchi ni a ni ŋuna. Sa'ada ala safa. O kana ti dula waaton safa, ma'ana o ko laɣindi la o daŋ maa n-kuli laɣindi ba nti laɣim ba waaton vi ka bɛ zaa zani waaton safa zuɣu la zuɣu. Faja'ala yunadi. Ka o naan leegi yunadi n-kuli boonda, n-kuli boonda. Ya bani Fihr. Ya bani Fihr, ya ni banu Fihr, Fihr yaansi. Ya bani Adiy. Adiy yaansi. Li butunin min Quraysh Ai ka wato ijtama'u. ni bu kara kara ban bala maa wato Quraysh nim ni kabila shɛba ban nyɛ zaɣ kara kara. Kad ijtama'u. Kad ijtama'u ka bɛ zaaha laɣim. Faja'ala allazi la yastati'u an yakhruja. Hal di daa paaya o boligu maa din boli wato luɣili kam kabila pam maa di di niŋ ba ka zaɣila la yastati'u an yakhruja ŋun ku tooi yina gba chaŋ laɣingu maa ni. Yursilu rasulan liyanzura ma huwa. A ni nya ka o yɛli tumo, To cham ti nya wato laɣingu ŋɔ bo boligu m-bala ka Muhammadu kuli booni ti lala. Faja'a Abu Lahabin wa Quraishun. Abu Lahabi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam o ba piri m-bala. Nyamiya niriba ayi n-da bala, Abu Lahabi ni Abu Talibi. Niriba ayi ŋɔ maa zaaha, wato m ba yino bihi n-daa bala. Bɛ mi zaa n-guli laɣim dɔɣi Muhammadu, domin bɛ mabihi n-daa nyɛ Abdullahi ka o dɔɣi Muhammadu. Ka Abu Lahabi ŋun nyɛ Annabi ŋun kam nyɛ Annabi daa doli o nyaaŋa. Abu Talibi ŋɔ mi ŋun mi ka bɔri Annabi daa dolila wato Abu Talibi nyaaŋa. To niriba ayi ŋɔ maa zaaha Muhammadu boligu maa bɛ zaa daa laɣim na. Faqaala. Faqaala, ka o daa yɛli. Ara'aytakum law akhbartukum. To wan laɣim ba zaa ŋɔ naŋgban yini lahaba bɔ ka o yɛn ti ba? Ara'aytukum, wai ti mi ma lahabali. Law akhbartukum. N yi di yɛn ti ya lahabali. Anna khaylan bilwadi. Kadama din kuli ʒiya ŋɔ tɔbu ka bɛ yɛn taɣi ti ŋɔ na yuri. Yuri ka bɛ kuli yɛn zaŋ ti tuhi ŋɔ ni tɔbu. Turidu an tugira alaykum. Turidu an tugira lakum barbariba m-bala ka bɛ yɛn zaŋ kpe waato n-ti Maka ŋɔ na. N yɛn ti ya lahabali ka lala maa di ni niŋ. Akuntum musaddiqiya. Dimbɔŋɔ yi ni ti ma yɛlimaŋli kadama lala maa di ni niŋ. Kaalu. O ni laɣim ba ŋɔ, ban shɛba kuli mi la kadama yɛlimaŋli tɔbu maa n-shiri bala. Ko yɛn ti bi lahibali ka bɛ naan kala Annabi sallallahu alaihi wasallam duu gbahi ba. Ni yɛn yɛli ba kadama ni yɛn yɛli tɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li, ka bɛ naan la bɛ zaa laɣim yɛli. Ma jarabna alayka kadhiban. Muhammadu ni dahin shɛli kam a na bi yɛli ti yɛtɔɣ shɛli ka yɛlli maa ka di ti bi niŋ. Ti kul bi tɛhi ni ka di buɣi ba ti n ʒiri zaɣ bila bɛn ni nyini. Kaala. Dini n-nyɛ Annabi yɛli. Fa inni nazirun lakum. To n ni variti ya ni yɛtɔɣ shɛli maa, inni nazirun lakum, ka to n yɛli, N varitiri ya mi. Bayna yaday azabin shadid. Azaaba n-kul do yi tooni ŋɔ. Fa kaala Abu Lahabin. Annabi ni kul yɛli ba kadama, Azaaba n-kul do yi tooni ŋɔ ka yɛn variti ya ni dina, a ŋun baŋ mi ka o naan yɛra. Tabban laka. Tabban laka, wato tir ni nyini wato Muhammadu. Alihaza jama'atana. Din bɔŋɔ, ŋɔ maa zuɣu ka a kul tum biɛɣu suba ayi hali ni wuntaŋ zuɣusaa, ka a ti laɣim ti wato laɣindi shɛli din bɔŋɔ. Fa nazalat. Ka Duuma Naawuni ni tab ni n-daa siɣisi wato n suuri ŋɔ na. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Wa tabb. Ma agna anhu maaluhu wa ma kasab. A zaŋ chaŋ suuri maa ainihin pahigu. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Nasiha m-bala ka n Duuma Naawuni na tabili na ka o ni o daa Nabi sallallahu alaihi wasallam na ainihin ŋun maŋmaŋ ni o daa umma zaha n Duuma Naawuni niŋ ba nasiha. Nasiha maa puuni ka o yɛri Anabi sallallahu alaihi wasallam wa hafil janahaka Muhammadu filim maa maŋa. Liman ittaba'aka min almu'minina. Ninvuɣ so kam ŋun niŋ imaani ni yin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nyin filim maa maŋ ti o. Fa in asawka asiratuka. Fa in asawka ashiratuka, hakiika a dɔɣim maa zaaha bi yi zaɣis a bɛ. Fa kul lahum. To nyin yɛlim ba. Inni bari'un mimma ta'maluna. To man ŋun ŋuna daga zuɣu din nyaaŋa n-kpahi n nuu ni n naba yi mimma ta'maluna ka chɛ chɛ binshɛɣu kam zaa yin jɛndili min ibadati gayrillah din dee ya ka dama n du binshɛɣu din pa n Duuma Naawuni na tamla n jɛma, to man nuu ka di puuni. Fa ba'da al-inzar. Tawaada liman amana minhum. To bayan ainihin su Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan tawali ma din nyaaŋa liman amana minhum ni ninvuɣ shɛba ban niŋ imaani niŋ ŋun Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa tabarra mimman bakiya ala kufrihi. Ka o lan kpa o nuu ni o naba n-yi ka jɛnjɛ ninvuɣ shɛba zaa ban daa kpali la wato n-chɛfuritali maa puuni. Wala takhaf min tahzibihim wa ijtima'ihim wa Dinzuɣu yaa kasratihim. Rasuulallahi laa takhaf, di lan zo dabiɛm, min tahazzubihim, ni bɛ ni laɣim wato n-laɣiŋgu kam bɛ paati ni bɛ yɛn tuhi nyini Anabi sallallahu alaihi wasallam binyaɣu jama'a zaaha, di lan zɔri dabiɛm. Wa ijtima'ihim. Ni bɛ laɣiŋgu kam miri ka a zɔri dabiɛm. Wa kasratihim. Ni bɛ ainihin galisim kam miri ka a lan zɔri dabiɛm. Fa inna Allaha hafizuka. Naawuni kɔŋko n-yɛn guli a yaa Rasulallah. Wa nasiruka alayhim. Naawuni kɔŋko ŋun lee yɛn sɔŋ a zaŋ pa waadɔn chɛfuri naam zuɣu. Fa tawakkal alayhi. Yɛlima a zaŋmi a yɛlli kam zaŋ dali na n Duuma Naawuni. N Duuma Naawuni nasiha m-bala maa ni o Daanabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim. Wa tawakkal, zaŋmi a yɛla zaa zaŋ jɛlla Naawuni, ŋuni n-nyɛ ŋuni al-aziz, na so m-bala waato ŋun nam maa di nyaŋsi binshɛɣu kam, ar-rahim, ŋun lan nyɛ kadama nambɔzɔhigu naa. Allah. Allah, ŋuni n-nyɛ Naawuni. Ay fawwid ilayhi jami'a Zaŋmi a umurika. yɛlli kam zaŋ dalla Duuma Naawuni na ti tamlana. Allazi yaraka hina taqum. وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. Allazi yaraka. Allazi yaraka Naawuni a ni yɛn zaŋ a yɛla zaŋ dalim a dɔn so ŋɔ maa, ŋuni ka a yɛn zaŋ dalim maa? Allazi yaraka wa kɔŋko ŋuni n-yɛn nya a sokam bi yɛn nya a waato hiina takumu kam shɛli a ni kuli niŋ niya. N niŋ alwala n zaŋ wato n jiŋla ti niŋ alwala na bo jiŋli la so bi nya n Duuma Naawuni ni tam na wa kɔŋko n-nya nimaani. Wa takallubaka. A ni lan yiɣisi soli wato a kɔŋko munfaridan m puhiri jiŋli maa n Duuma Naawuni ni ti tam na wa kɔŋko n-nya wa takallubuka fi saajidin tam shɛli a kɔŋko n-kul niŋ Allahu Akbar a naafila aduu ka a tahi ma Fatiha n niŋ a ruku'i ka niŋ a sujada. Hal ti naai waa dɔŋ a jiŋli, n Duuma Naawuni ni ti tam na n-kɔŋko ŋuni n-nyɛra. Dinzuɣu zaŋdi a yɛlli kam zaa n-zaŋ dali ŋuna, wa takallubuka fi saajidin. Ŋun lan nyɛ kadama kadama a'a ka a kɔŋko maa, hal di yi niŋ ka yi laɣim la waa dɔŋ jiŋli ni, yi biliyɔn din nya a, yi miliyɔn din nya a, bɔ kɔŋko maa ŋuni yɛn nyɛ yi zaɣa naŋgban yini. Ŋun mi n-lan nyɛ kadama ŋun yɛn deei waa dɔŋ ibaada, zaŋdi a yɛla n-zaŋ daŋli lala naa maa. Innahu huwa sami'ul alim. Innahu huwa sami'ul alim, Naa maa, Ŋuni n-nyɛ kadama waato Ŋun wumda, Ŋun lan nyɛ kadama waato M-baŋda. Wal ma'ana. Ma'ana maa de, Yaraaka Yaraaka mutakalliban fi aslabihin wa arhamil mu'minina. Naawuni kɔŋko, waato a ni na kuli nyɛ waato maniyi m-be a ma pili ni n-lɛbiri hali ni biɛɣu pihinahi la wa kɔŋko n-nyɛra. Ka a gari ti leegi waatɔŋ ʒi tani hal ni biɛɣu pihinahi la o kɔŋko n-nyɛra. Ka a kari ti leegi waatɔŋ niŋkpulli hal ni biɛɣu pihinahi la o kɔŋko n-nyɛra, hal ka n Duuma Naawuni ni ti tamla na ka o ti cheegi ainihin naŋgban la n-yihi tiba, n-yihi waatɔŋ gbuna, n-yihi binshɛɣukam la n Duuma Naawuni ni tamla o kɔŋko n-nyɛra. Ka a daa be waatɔŋ ainihin a ma soli puuni. Min Adama ila Abdillahi. Tun Annabi Adam zuɣu hal zaŋ chaŋ waato Abdullahi. Annabi m-bala ka Duuma Naawuni na ti tam lan yɛr o. Din daa niŋdi maa zaaha binshɛɣu din niŋ hali Annabi Adam hal ka naa ba Abdullahi, Naawuni kɔŋko ŋuni n-yɛra. Fa usuluhu jami'an mu'minuna. Dinzuɣu Annabi sallallahu alaihi wasallama ŋun banim zaaha nyɛla kadama mu'minnim n-nyɛ ba. Wa awrada ala haza. To dinzuɣu awrada ala haza di ka di zaŋ paŋ maa zuɣu. Azaru Abu Azaru Ibrahim. Abu Ibrahim wato Azaru wato Ibrahim ba. Fa innahu kana kafiran. Ni ŋun ŋuna ŋun daa nyɛla wato chɛfura. Wa ujibu bi jawabaini. Ka bɛ leei ti jawaabi ni jawaabi dibayi. Al awwalu. Piligu. Annahu kana ammahu. Wato kana ammahu no ba pirin daa bala. Wa ismu abihi Tarikh. Ibrahim wa ba yuli daa nyɛla wato Tarikh. Asani. Din pahi ayi. Annahu kana abahu hakikatan. Azaru riwaaya kuli wuhimi kadama ni o ba n-daa kuli bala wato hakika yɛlimaŋmaŋli. Wa qawluhum inna usulahu sallallahu alayhi wa sallam laysu kuffaran. Ni Annabi sallallahu alayhi wa sallama wa banim zaaha sallallahu laysu kuffaran ni bɛ daa bi leei chɛfurinima. Mahalluhu. Mahalluhu, wato ainihin wa biɛhigu shee. Ma dama an-nuru al-muhammadiyyu fi fi al-wahid minhum. Wato muddin ainihin haske din nyɛ kadama muhammadiyyi maa Di niŋ dawwama ni zaɣ yino bi zaɣ kam zaɣ yino kam puuni. Fa in intakala liman ba'dahu. Ko da yake fa idan takala liman ba'dahu di yina wato n-ti ninvuɣ so ŋun be kadama wato o nyaaŋa. Fala mani'a min an ya'buda gayra Allahi. Fala pala kadama ainihin binshɛɣu din yɛn bɔŋɔ min an ya'buda gayra Allahi ni o jɛm binshɛɣu din pa n-Duuma Naawuni. Wa hiina izin. To di nya saha maa. Fa Azaru ma kafara illa ba'da intikali nuuri minhu ila Ashe Ibrahima. Azaru wa bi niŋ kɛfiritali illa ba'da intikali nuuri minhu bayan ʒihi Duuma Naawuni ni tam na ni yihi waato haske din nyɛ Anabi Muhammad din la ka chɛ n-chɛ o. Ila Ibrahima Zaŋ chaŋ waladihi. Ibrahima sani waladihi wa bia. Hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin asim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kazibun. Haza raddun li qawlihim innahu kahinun. To, ai balan yɛla misali Din yɛli ni chɛfurinim ni daa yɛra ni Anabi sallallahu alaihi wasallam baɣa m-bala ma binshɛɣu kam bɛ daa niŋdi di ni bɛ saɣim waatɔŋ anabitali maa, a yi o bi yɛli ni baɣa n-nyɛ o, o yi bɔrila yɛlimaŋli so nini lan tiɣ o. Di mi nyɛla yin yaa n-nyɛ o, yin yaa yɛtɔɣa ŋun lee lan yɛn wum li. Di daa kul ka tarigi di waato m-bɛ ni zaŋ yɛtɔɣ shɛŋa kul buɣisibuɣisi din nyɛ ʒiri n-zaŋ ti Anabi sallallahu alaihi wa sallam din kul ni tooi saɣim waato n tuuntali ŋɔ maa hal ti paai ka bɛ yɛra, Ni Anabi sallallahu alaihi wa sallam baɣa n-nyɛ o. Hal unabbi'ukum ya. Dimbɔŋɔ ni ti ya lahibali waato n yaayinim Maka chɛfurinima. Ala man tanazzalu shayaatiinu. Ala man tanazzalu shayaatiinu zaŋ pa ninvuɣ so ainihin shɛitaaninima ni siɣiri na waato n wasani. Tanazzalu ala kulli affaakin. Tanazzalu ala kulli affaakin, Shɛitaani wabi sheeri na waato n so sani, o yi ti yɛn sheena, shee ŋun kuli nyɛ kadama ʒi ti talla na, ŋun kuli nyɛ waato n ʒi ŋmarili, to o sani na ka ainihi waato n shɛitaani ka o sheeri na. Asiimin. Asiimin, ŋun nyɛ kadama waato n taya karata na. Faajirun misla Musailama wa O gairuhu. nyɛla kadama tuumbiɛrilana, chɛfurinjɛbu misli Musailamatul Kazzab, kadama Musailamatul Kazzab, maa maa nyɛla tuuntali ni kara Anabi sani sallallahu alaihi wasallam. Wa gairuhu min al-kahana. Musailamatul Kazzab gba daa yɛlimiya ni o gba nyɛla Anabi, a ni o ʒiri nam paali. To di zuɣu a yi ti nya ka ʒiri yɛn sheena, bannim ti ti o zuɣu ka ʒiri ka di sheerina amaa pa Anabi. Ni o gairihi ni o taba, kadama waato m-baɣisi ban daa kum bɛn bɛn ka booni ka doli Satiigu. Satiigu maa ŋun daa nyihi ti kum di din yɛli waato m-baɣitali puuni. So n-daa bi lan nyihi ti kum di ni m-paai waato n-Satiigu. Di din yɛli waato ŋun daa ti daa ku yaai shɛli bi shɛitantali maa, a'a di ni yɛn beni. Hatta Anabi sallallahu alaihi wasallam wa dɔɣim ni ti kana ka bɛ nyari waato khaarikaatun lil aadaati, nanim kul laɣimmi M-paagi Laribawa nima ka bɛ chaŋ ti paagi waato n-Satiigu. N yɛtɔɣ shɛŋa din yɛra, Satiigu n-daa ti ba lahabali kadama bia ka bɛ yɛn dɔɣi ŋuni n-nyɛ waato Muhammadu. Di yi yɛli tɔɣ shɛŋa maa saha, bia maa daa ti zuɣu ka yi yɛli tɔɣ shɛŋa din bɔŋɔ maa. Yulkuuna sam'a. Yulkuuna sam'a, ka bɛ deeri waato n yɛtɔɣa. Ma sami'uhu min al-mala'ikati ila al-kahana. Shɛitaaninim mini daa tumdi tuun shɛli m-bala bee di zuɣusaa nti wum yɛtɔɣ shɛŋa zaaha ka di nyɛla waato malaaikanim sani. To di saha maa dini ka bɛ yɛn zaŋ na nti karim ti ʒiri waato ainihin baɣisi. Ɛhɛɛ, a ni yɔɔ bɛ bi wum la yɛtɔɣa maa ka di nyɛla n-duba Naawuni ni tam la n-sani waato n zuɣusaa. Di saha Shɛitaannim bala bɛ ni wum li ŋɔ, to baɣa kam yi be luɣ shɛlikam zaɣ o malila o Shɛitaani. Ka o naan gari ti yɛl o, Wɛi, a miri waato yɛtɔɣ shɛŋa din yɛn niŋ zuŋɔ m-bɔŋɔ, din yɛn niŋ dali m-bɔŋɔ. To dinnim maa ka bɛ daa mali yɛri waato ainihin baɣisi, ka bɛ mi yɛli zaŋ chani n-yɛri niriba. Wa aksaruhum kazibuuna. Wa aksaruhum a nya baɣisi, bɛ pam ʒirinim n-nyɛ ba. Kula ka yi yɛn ti zaŋ bɛmbɔŋɔnima dii buɣisiri waato Muhammadu. والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون والشعراء Wa aktharuhum kaadhibuun, Aina bɛ pam mi waato n-ʒirinim n-nyɛ ba. Yadummuuna ila al-masmu'i kaziban kasiiran. Bɛ yi chaŋ ti wum shɛitannim ŋɔ maa bɛ yi chaŋ malaaikanim sani n-ti wum waato n-yɛtɔɣ yinna ka di nyɛla ʒiri zaɣ yini, o yi mali waato n-o baɣa o daalizinnim m-bala o ni yɛn yɛli so maa, to di saha o yɛn chaŋmi ti wum yɛtɔɣ yini ŋɔ ka di nyɛ ʒiri. Naa n-zaŋ yɛtɔɣa pam na din nyɛ ʒiri nti pahi di zuɣu. Naa ŋ-ŋma nti a yi lihi wɔbaɣa maa ka o bi ŋmari tiri niriba. Wa kana haza kabla an hujibati shayatinu ani samai. Yɛtɔɣ shɛŋa din mi daa niŋdi ŋɔ ka Shɛitaaninima tooi chani ti zuri ainihin malaaikanim yɛtɔɣa ŋɔ na ti yɛri waato m-baɣisi ŋɔ. Di daa niŋmi pɔi ka n Duuma Naawuni na ti tam na bi chɛ ka bɛ liri Shɛitaaninima n-kul liri ba ka ku tooi paani ainihin waato n zuɣusaa. Shɛitaannima bɛ daa na kul liri ba mi. Ɛhɛɛ. Di daa niŋmi pɔi ka pɔi ka bɛ na bi liri ba, pumpɔŋɔ bɛ liri ba mi. Dafa'a bizalika at-tanaquda bayna ma huna. Ani samai wa shu'ara'uhu. Wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawuna. To, a nya kadama a n Duuma Naawuni ni tamla na wana siiga n-lan bala hal ni zuŋɔ zaŋ ti a ni bɔhi maŋ daali umma bɛ puuni, wa shu'ara yili yiini bu be bɛ puuni n Duuma Naawuni ni ti tamla na wana siiga n-lan bala zaŋ ti Annabi ni o daali umma. Waya a nya waato n yili yiindi bala. Yattabi'uhumul gaawuun, a yi ti kuli nya waato yili yiini ka bɛ kabi doli to ainihin waato hallaka ni m-bala. Ɛhɛn, shee ninvuɣ shɛba ban niŋ hallaka bɛ ni yɛn zo n-doli waato yili yiini ba. Fi shi'rihim. Fi shi'rihim bɛ waakanim maa puuni, yili yiini maa mi n Duuma Naawuni na tamla ni yɛli ni kadama hallaka bɛ niŋ hallaka bɛ waakanim puuni, bɛ pirigila waato n-ʒii buyi. Yili yiiniba ban nya kadama Musulinchi dini, ni yili yiiniba ban nya ainihin waadin chɛfurinim mi dini, hal ni zuŋɔ ni biɛɣu ni, tum Annabi zaamani sallallahu alaihi wasallam lala yili yiiniba bɛ ni be hal ni zuŋɔ ni biɛɣu ni. To dini n-nyɛ waato m ban nya chɛfurinim dini ŋɔ, ka n Duuma Naawuni na tabila niŋdi nasiha ni al-umma, wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghaawun, a nya ninvuɣ shɛba ban niŋ hallaka. Waato ban je n-doli waato n-yili yiini ba. Allazina yasta'miluna ash-shi'ra. Ahaa, ban tumdi tuma waato ni yili yila. Wa huwa al-kalamu al-mawzun bi awzan al-arabiyya. To a mi bi mi binshɛɣu bɛ ni booni waato shi'r, dini n-nyɛ waato yɛtɔɣa ni n-nyɛ li, laa bɛ ni ka di malila waato wazani. Din mali waato wazani maa bi awzanin arabiyyatin, ka di nyɛ wazani shɛli din nyɛ Arabiyya dini. Di kuli nyɛla waato musamman ka di gba mali waato di baŋsim ka bɛ boondi li arud. Shɛhi bi karinli, a ku tooi deegi ninvuɣ so ŋun yɛn nyɛ yili yiina din nyɛ ainihin waato baŋsim dini. Shee dee a kuli yiinila yila to amaa a ku tooi baŋ kadama binshɛɣu din nyɛ yila maa. Arabiya nyɛla di kuli mali wato di fanni wato dabam ka di chani wato ni di wazani, maana ni di zahimbu zaŋ chaŋ karim puuni. Di kuli bi nyɛla kadama yila pili paai nyɛli. Yila kuli beni mi ka naan chɛ ainihin wato yila din nyɛ wato baŋsim dini maa. Wal muradu. Muradi de. Shu'ara'ul kuffari. An yi wato kafirnima bɛ yili yiiniba. Allazina kanu yahjuna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. N pun yɛli ya kadama yili yiiniba maa pilila wato buyi ka zaaha bɛ shɛba beni mu'minnim n-nyɛ ba, ka bɛ shɛba beni ka bɛ nyɛla wato kafirinima. Shɛba daa kuli pirigimi ka ban dini nyɛla kadama Annabi ni daa yi kuli tuuri tɔbu, nɔn daa be waato Musulinchi ni waato m-boonda. Din bi maa, bɛ daa kuli boli waato ni yili yiiniba ka bɛ turi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hali ni zuŋɔ ni biɛɣu ni, a yi nya waato n-firika jama'a shɛba, o ni mali bukaata ni o niŋ yɛtɔɣ shɛli yila maa n-yɛn kpaŋs o ka o yili yila ŋɔ n-turi ainihi waato n-wa taba. Yila maa tubu maa n-yɛn chɛ ka ŋun ainihin daa ŋɔ ka dira. Dinzuɣu Anabi sallallahu alaihi wasallam chɛfurinima bɛ daa yi kuli bɔrila waato ni yili yiini ba ka bɛ turi Anabi sallallahu alaihi wasallam ni bɛ yila. Minhum Abdullahi ibn Zab'ari as-Sahmi. Minhum, chɛfurinima maa bɛ yili yiini ba puuni ban daa turi Anabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Zab'ara, Abdullahi ibn Zab'ara o daa turi Anabi mi ni o yila. Wa Hubayratu bun Abi Wahbin. Paɣa n-daa nyɛ o, ka o nyɛ zaabia, ka o kukoli nyaɣisa ka o mi waato n-wɔɣ mɔɣilo maa di ŋmɛbu. Ŋuni nyɛ Hubayratu doo n-daa bala, Hubayratu bun Abi Wahbin. Hubayratu bun Abi Wahbin ka o gba daa turi Anabi, Al-Makhzumi. Wa Musafi'u bin Abdi Manaf. Ni Musafi bun Abdi Manaf o gba daa turila Anabi sallallahu alaihi wasallam ka nya yili yina. Wa Abu Iza Amr bin Abdullahi Wa Abu al-Jamhi. Iza Amr bin Abdullahi al-Jam. Wa Umayyah bin Abi Salt al-Saqafi. O gba daa turi Anabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Umayyah ibn Abi Salt al-Saqafi o gba daa turi Anabi sallallahu alaihi wasallam. Takallamu bil-kazibi wal-baatili. Bambɔŋɔ maa zaaha, chɛfurinim daa yi teegi waato n-tɔbu bee bɛ yi ʒiini ka bɛ ti bɔri ni bɛ nim nyam, to Annabi sallallahu alaihi wasallam bɛ madahanim daa mali ka bɛ turi Annabi sallallahu alaihi wasallam ka bɛ wumdi nyaɣisim. Bɛ zaa ŋɔ daa tɔɣisiri yɛltɔɣa ni ʒiri zaŋ pahi Annabi. Wa kaalu. Ka bɛ naan yɛra. Nahnu naqulu misl ma yaqulu Muhammadun. Annabi ni karindi Kur'aani maa. Di bem bem be ka chɛfuri kaɣinli so yɛtɔɣa di yina, a yi nya ka bɛ turi Annabi, ka naan labisiri ni Muhammad yiinila yila, dinzuɣu bɛ gba yɛn yiinila yila turi Muhammadu. Wai ti ni kuli yɛri ŋɔ, Muhammad ni kuli yɛli yɛtɔɣa shɛŋa turi ti maa yaa, dini ka ti gba yɛri maa? Wa qaalu shi'ra. Ka naan yɛri n-yɛrila wato ni yila ŋɔ. Wajtama'a ilayhim guwaatu qawmihim. To di saha maa bɛ yi niŋ maa n-yiini yila turi Anabi sallallahu alaihi wasallam jɛra bɛ puuni ni bɛn bɔrigi ka niŋ hallaka wato bɛ puuni bɛ laɣindimi na nti wumdi Anabi sallallahu alaihi wasallam o turi ŋɔ. Yasma'una ash'arahum. Ka chɛ n-wumdi lala wato yila nim ŋɔ ka di niŋdi ba nyaɣisim. Alam tara. To din bɔŋɔ, wato a bi nya ya Rasulallah. Annahum fi kulli waadin yahimuuna. Lala wato ni yili yiindiba ŋɔ, yahimuuna, bɛ nyɛla kadama ninvuɣ so wato m-bimbirinda, fi kulli waadin ainihin wato m-ba kam puuni min awdiyatil kalami, yɛtɔɣa ŋun puuni di fanni binshɛɣu kam zaɣa wato m-bi kpɛrila di puuni din nyɛ kadama di fanni kam. Ashara bizalika ila anna shu'ara'a. Ŋɔ maa wuhirimi kadama wato n yili yiiniba. Yakhuduuna fi kulli kalaamin. Bɛ kpɛrila yɛtɔɣa kam zaɣa puuni. Fahum mushabbahuuna bilbahaa'imi, bilhaa'imi. Bana, bɛ niŋdi ba la wato ŋmahindi bilbahaa'imi ni biŋkɔbiri. Fil awdiyati allazi laa yadri. Biŋkɔbiri bɛ yi kuli kari ba na ka bɛ ti be baani ni ŋubiri la. Allazi laa yadri ayna yatawajjahu. Lala wato yili yiindi bi ŋɔ maa bɛ kuli nyɛla ninvuɣ shɛba wato biŋkɔbiri ka di ba bɛ ni kuli kabiri ba na ka bɛ ŋubiri wato baani la. Laa yadri ayna yatawajjah, bɛ zaɣ yino kam zaɣa o ni yino yila maa o bi mi o ni kpari wato luɣ shɛli ni dina. Wa annahum yaquluuna maa Ban laa yaha yaf'aluuna. yaquluuna, bɛ lan kpeerimi saɣiti yaɣi n-yɛra. Maa laa yaf'aluuna. Maa laa yaf'aluuna, bɛ ni yɛri tɔɣ shɛli maa wato bɛ bi tumdi li. Ay yakzibuuna. Yakzibuuna, yiŋmariba n-nyɛ ba lala yili ŋɔ. Li'annahum yamdahuna al-karama. A yi ti kuli nya lala yili yiiniba ŋɔ, bɛ yi ti kuli laɣim wato m-bi waɣiri maa, bɛ yi ti yɛn nya di di ti kuli ŋun ku ti kuli tiri pini, to di saha maa nimaani ka o paɣibu yiɣisira. Wa-shaja'ata. Bɛ yi ti lan nya wato n-tɔ puuni, bɛ ti bi bimbala maa, nimaani ka o yila lan yiɣisira, o paɣibu yiɣisira. Wayahussuuna alayhima. Ka chaŋ kpaŋsiri pam zaŋ chaŋ waato n-yɛla diba yuŋ ni bɛ ni diri pini ni bidibitali ni, to di saha ka bɛ daa yi paɣiri ba. Wala yaf'aluuna maa zukira. Wala yaf'aluuna maa zukira, bɛ bi tuɣiri binshɛɣu kam zaɣa waato m-bɛ ni teeri yɛla. Wayazummuuna diddahuma. Amaa din daa yi pala kaman waato m-pini tibo ni bidibitali, to yili yiiniba ŋɔ maa bɛn zaa di saha maa bɛ daa kul galindila binshɛɣukam din dii kul pala waato bidibitali ni pintibo. Wayusirruuna alayhi. Ka niŋ tabbata zaŋ pa ainihin dala yila ŋɔ maa zuɣu. Wayahjuuna annaasa bi adnaa shay'in sadara minhum. A yi kul nya lala yili yinim ŋɔ, bɛ tuma n-daa niŋdi yɛtɔɣ shɛli ka bɛ leei ninvuɣ shɛb bɛn niŋ hallaka maa. Bɛ kuli yɛn turila waato niriba bee ka turi Annabi sallallahu alayhi wa sallam yɛltɔɣa bilifu ŋɔ yi kuli kana ka di nyɛla Annabi n-tum li, to o leela bɛ ni yɛn turi so. Lala n-lan nyɛ waato mu'min nima yɛltɔɣa shɛli yi kuli lan kana bɛ sani ka di kuli yina yɛltɔɣa bilifu ŋɔ, bɛ lan leeri ninvuɣ shɛba waato lala yili yini ŋɔ bɛ ni yɛn turi ba. Bɛ ni daa be yɛltɔɣa shɛŋa ni m-bala ka n Duuma Naawuni da tabila yi ni wa shu'araa'u yattabi'uhumul gaawuuna. Alhamdulillah. Illa allazina aamanu. مكارمه التقوى وتلك المكارم فليل ويوم قائم ثم صائم فلله منه والعطايا جزائم جليل المزايا فهو للرسل خاتم وللحق برهان وللرشد منهج. أناف به فوق السماك محلنا فيكرم البسوان ويركب إلنا ظلال سوانا دون عقل وزننا جنى عودك دان الكتب فكلنا يروم إلى ما يشتهيه ويدرج. Girma girmamen ta'adodin Annabi sallallahu alaihi wasallam, attaqwa shine tsoron Allah. Wancanan ka ainihin waton girmame girmame. فليل ويوم قائم ثم صائم. فليل dare na Annabi sallallahu alaihi wasallama ka'imun, yana saye yana nafila ne. Wa yawmun, amma rana kuma wini na Annabi sallallahu alaihi wa sallama sa'imun, yana tsaye yana azumi. فلله منه Mamaki ya tabbata ga Allah minhu, daga sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama. والعطايا wal جسائم. Ataya alhali bai wace bai wace jasa'imun, wato masu gwabi ne a gare shi. جليل المزايا Jalilul mazaya, mai ainihin waton girman waton ta'adodi ne. فهو للرسل خاتم Wa huwa khatimun, shine matikanci lirrusuli, ga manzannin Allah. وللحق برهان Hujja ya tabbata ga gaskiya. وللرشد منهج A tafarki wanda yake mabayyani kuma ya tabbata ga shirya. أناب به فوق سماك محلنا Mahalluna, darajar mu, anaba ya daukaka fauka simaki, birbishin waton simaku, bihi, da albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. فيكرم مثوانا Ana girmama masuwana, mazauninmu. ويركب إلنا Ana kuma kiyaye wato ainihin wato mutuncinmu. زلال سوانا دون أكل Ribobi na yakin wato waninmu, wani al'umma banda al'umman Annabi sallallahu alaihi sallama, duna ukulin, tana koma bayan ƙi. وذلنا Amma ribanmu جنى روده ya san ainihin dausayinsa دان الكتوف makusancin kanta ne. فكلنا Wa kulluna, dukkanmu يروه إلى ما يشتهيه yana maraida zuwa ga abin da yake marmarinsa. ويدلج Yana kuma ainihin waton duru-duru zuwa ga ainihin abin da yake marmarinsa. مكارمه Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta harshen din ya kada mai gilma dini. التقوى Dinin ya dini din yana wanci zo. وتلك المكارم Na yi lalawaton harshen din ya gilma dinin. فليل Na yi da filwo Annabi sallallahu alaihi wa sallama wayunya قائم ka'imun wa kul jami wato mburigin le nafila. ويوم Wa hal fi ma buni yawmun laftal ibn ya da lam bayyali. صائم Annabi sallallahu alaihi wa sallam wa sallallahu alaihi labbun wa nashrun murattabun. فلله منه Da shi ban na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wayala. والعطايا جسائم Aha, wato fina di tibu din ya annabi ni jasaimun oy di galsiya fam da karan yale. جليل المزايا Jalilul mazaya tabi'anum ya zai gilma gilma dinan ya wa tabi'anuma. فهو خاتم للرسل Mun lanya mun fale tun ba ma za ha kwafta tani yana ta wunin fal ba. وللحق برهان Hujjan bango da nan tabbata ni yalman tibu zan ci Annabi sallallahu alaihi wa sallam. وللرشد منهج A solin modin yi fale ne da lanin tabbata da dolso. محلنا Mahalluna wa ayyati darja. أناف به فوق السماك Da dumfa ne fauka simaki marsobiyan ka bodo waton simaku manazilan marsila zayunan yau marki bishina ni yaba simaku bela buni to da waton simaku wata darsha ya da dumfan wasu ko maminu su sako be. Bihi Annabi Muhammad dahali barika. Fayukramu mathwana. Fayukramu dinzuɣu yaa a ni nya ka bɛ bi tibigi ainihi waato n-ti zaashee. Wayurkabu illuna. A ka naan lan guli waato n-ti ninsalitali. Zilaalu siwaana. Bɛ ni yɛli kadama waato n-tɔbbu ni bɛ diri li la, Anabi sallallahu alayhi wa sallam al'umma ban daa gari maa zaa bɛ ni daa tuhiri tɔbu maa, Zilaalu siwaana, tɔbbu n-lee din lee pahi Anabi Muhammad daali umma duuna ukulin, so daa naan ku tooi di li. Wa zilluna. To amaa ti niŋ tɔbbu ni Anabi ŋun daa yi kuli chaŋ tɔbu nti nya raakumnima, n-nya paɣiba, n-nya bihi, daba bɛ yɛn gbahimi n-nya ariziki, bunsi ni niɣi, raakumnima, Naawuni niŋ o halinsi ni o taɣim bɛ zaa ti di. Amaa ti niŋ tɔbbu ni. Jana rawdihi. Din baa maa, di bi ainihin di bimpɔhira. Daanil kutuufi. Daanil kutuufi, di kuli nyɛla din kuli mirina pam ka a kuli yɛn ʒini ŋ-ŋɔ ka chɛ m-pɔhigi li di. Fa kulluna. Fa kulluna, ti niŋ zaɣ yino kam. Yaruuhu ila ma yashtahihi. Wa kuli chɛrimi paari waato binshɛɣu o ni niŋdi kurili ni dina. Wa yudliju. Wa yudliju, lala n-lan nyɛ li, o yi kuli neei biɛɣu. O ni kuli bɔri binshɛɣu ka o yɛn nya, o lan nyɛla o ni paai la yuŋ yaha, o ni kuli bɔri binshɛɣu yaha ka o lan yɛn nya. Alhamdulillah, daalifanim mi daalifanima ban chaŋ Chiyaama Duuma Naawuni zomba na m-bɔŋɔ. Banim mi banim ban chaŋ Chiyaama Duuma Naawuni zomba na m-bɔŋɔ. Ti manima ba mi manim ban chaŋ Chiyaama Duuma Naawuni niŋ ba rahama. Musulin doo ni musulin paɣa ban chaŋ Chiyaama Duuma Naawuni chɛli bɛ taali, di sirri kul huwa Allah. Kpamba ban chaŋ Chiyaama saha Naawuni zomba na m-bɔŋɔ, ban mi bi be bɛ niŋgbuna puuni ti kpamba ban na beni m-bali mam ni o nyaaŋa zaa naŋgban yini. Di zaa bukaata n Duuma Naawuni mali li ti ti. Ti mini o zaaha Duuma Naawuni doli nti nya buya, ka niŋ alaafee niŋ di ni. Ti ni dɔɣi binshɛɣu kam zaaha nolɔri dahiri barika n Duuma Naawuni niŋ alibarika niŋ di ni. Ti banim la, bɛ mali dawɔi nia pam n Duuma Naawuni yolisim ba. Ŋunkam mali waato n hidima shɛli o ni niŋdi waato nolɔri ni n Duuma Naawuni mali mo bukaata. Bi sirri Al-Fatiha. Alhaji Abdullahi Jamani zuŋɔ maa o shii m-bɛra dinzuɣu ti niŋdi Fatiha n-duuma Naawuni ti mo alaafee, Naawuni ti mo alaafee. O ni niŋdi hidima kam zaa musulinchi puuni to n-duuma Naawuni che ka di paagi o ka che m-paagi o ba ni o manima. Bi sirri Al-Fatiha. Ti mabia lan be kpɛŋ ŋɔ ni tam shɛli kam zaa ti mini o n-karimdi kariŋ ŋɔ maa, ŋun gba o niŋ o niŋgbuna dii bi wum nyaɣisim. Ŋuni n-nyɛ Alhaji Abdulrahim Chakura n-duuma Naawuni ti mo alaafee. Tam shɛli kam zaa ti ni pili kariŋ ŋɔ ni ti kpam maa saha na ni zuŋɔ kpe ka o kuli ʒiina. To daba ayi ŋɔ ka dɔro goli fiba n-kuli muɣisiri o biɛlabiɛla. Ti niŋmi li ilaafee n-duuma Naawuni ti mo alaafee. Sirri li ilaafee. M ba Lima mi ni o kpab kpambi zaaha binshɛɣu din gbaagi Afa Liminu ni Afa Baawa Kudusi n-kana ti paagi Afa Halidu Naɣiluɣu n-kana ti paai ti kpamba maa zaaha bɛn kuli mirimiri o din Duuma Naawuni ni damlana o dimba alaafee. Kpam din bala ka di paai ba ninkurili maa ni bɔri tɔɣ shɛli kam Duuma Naawuni zaŋ ti ba. Bɛ mi ni niŋdi maa ka bɔri yɛtɔɣ shɛli kam bɛ zuliya puuni n Duuma Naawuni niŋmi alibarika niŋ di sirri Al-Fatiha. Di naa mi n-nyɛ wato m-bala gbanzuuna, o gba na kpamba beni, to bannim mi zaaha ŋun tuhiri bɛ daadu'a n-nyɛ m-bala mam. N yi naagi n daadu'a n-dari n tab maa ŋun mi n-suhiri li. Dinzuɣu o kpamba maa mi zaaha m-bala mam mi daadu'a be bɛ nuu ni. Ban niŋdi adu'a maa tiriti gomnanti ni ti nam binnim ban nyɛ gargajiya tonduma naawuni mali m-bi bukaata di sirri Al-Fatiha. Ban niŋdi kookari ka ti karimdi karimmi ŋɔ maa, ŋun daa kuli nyɛ piligu ŋuni nyɛ Alhaji Sani Musa n-duuma Naawuni chɛli o taali, Naawuni niŋmi o rahama, a yaanima mi gba ni daa niŋdi o kookari, Naawuni sɔŋmi o. Abdulkarim Sheikh Abdulkarim, Naawuni yum o gba samli, o daa niŋ kookari pam n-saha nti karindi waatiŋ ainihin karim ŋɔ ti zaa dahali barika puuni m-bala. To bɛ bukaata n-duuma Naawuni din beni duuma Naawuni mali li ti ba. Sirri Al-Fatiha. Bia kam zaa ban mali bukaata ka chɛ n-suhuri li waati m-bali mam sani ni ti sani. Naawuni mali ni ti sokam zaa. Naawuni mali ni ti sokam zaa. Ni o lo dahalbarika. Di nyɛla goli n-nyɛ o ŋɔ ya ka di waati bukaata goli m-bala, suhigu doli m-bala. Nir goli ku niŋ zinchili, a mi di niŋ waati suhunyaɣili goli maa puuni, a ni kuli bɔri shɛli nyin suhima n Duuma Naawuni na tamla ŋun taali. N Duuma Naawuni zaŋ li ti ti. Sirr al-Fatiha. O to m ba kɔbili mahi naa gba o ka a daa bi n-duhi na. No ti ba so ka booni m ba Salifu ni n-duhi Naawuni ti mɔɣa daa bi di niŋ li daa bi mi Naawuni ti mɔɣa daa bi diri li daa bi. Ni kpambi na o tuun tumdi taba neesim ni bɛ tuun tumdi taba ni bɛ manajanima Naawuni sɔŋsim ba. Tuma maa Naawuni chɛ ka bɛ ni ti chɛ li Naawuni di chɛ ka di chɛ ba. NTV n-duuma Naawuni sɔŋ ba. Bɛ mini bɛ manajanima zaa Naawuni sɔŋ ba. Balim ba mini Suwaaton kum ma bɛn daa zaa daa duɣa. Bi sirri al-Fatiha. La la تنقضي.